Nā, kātahi anō te Rōpū Reipa ka whakapuare mai i tana rārangi ingoa mō te kōwhiringa pōti i tēnei tau. Tokorima ngā uri Māori kua whai wāhi ki ngā tūranga 20 teitei o te rārangi ingoa, engari kāre rātou i roto i ngā tūranga mātāmua, teitei rawa rānei e rima o te rōpū. Kei a Nanaia Mahuta te tūranga teitei o te katoa o ngā Māori, arā, kei a ia te tūranga tuaono. E ono tūranga kei raro iho i a Mahuta ko Louisa Wall, kaitākaro o mua mā te kapa mamaku, arā, ko ia te kaipupuri i te tūranga 12. Ka tūmeke ētahi i te whakanohotanga ake o Kelvin Davis ki te tūranga o runga rawa i tō meka whaitiri o Te Ikaroa-Rāwhiti. Kei te tūranga 18 a Davis, kei te tūranga 19 a Whaitiri. Nā, kei te tūranga 17 a Moana Mackie, ā, nō Tāmati Coffey, whetū pouaka whakaata o mua, te tūranga 30.